Amasengesho yo gushimira Imana yamaba ku wa kane urangiza buri kwezi. Umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi Emmanuel Sinzohagera yifadikanije n'abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD bo mu ntara ya Bujumbura. Ayo masengesho akaba yabereye muri komine Kabezi ku muhingamo kuri uyu wa kane, igenekerezo rya 26 Nzero umwaka wa 2023, yitabwe n'indongozi zitandukanye, uhereye ku bashingamateka n'abakenguzamateka batowe muri iyo ntara, buramatari w'iyo ntara n'abandi. Umukuru w'inama nkenguzamateka yishimikije amajambo y'Imana dusanga muri Nehemiya ikigabane ca 5, kuva ku karongo ka 14 gushika ku karongo ka 19, Abaheburayo ikigabane ca 13 akarongo ka 16, hamwe na Matayo ikigabane ca 25, kuva ku murongo wa 35 gushika ku murongo wa 44. Yasavye abagumyabanga kutadohoka kw'isezerano, bagwize ibikorwa bazereka Imana. Imana tuyihaye ikibanza ca mbere. Umugambwe CNDD FDD, umve, ni nk'uko abo Abafaransa bavuga, ni inkota y'ubugi bubiri, ukoze nabi igukeba hose. Ufashe nabi iri sezerano twagize, bagumyabanga muri hano, tugendanye nayo neza, izotuduza, ituduze, ituduze, ituduze. Mugabo twihenze tukayitera umugongo, si ya ndirimbo mwaririmba, mwabaririmba ngo mwari mufise inzobe muba mu nzu z'ibibumbe, uwo muzoba muri Tanganyika. Mu yandi majambo, iri jambo ku bagumyabanga rirakomeye. N'ibihe bikorwa twokora nk'abagumyabanga kugira ngo natwe nitwahagarara imbere y'Imaze bati: "Mana, nk'abagumyabanga, nk'umugambi, ibi bikorwa turiko turakora uzobitwishyure ibyiza"? Hari ibikorwa dore dukora, kandi ibibazo nosaba notera kamo rimwe, abagumyabanga mugasubira mugahaguruka. Hari mu kibano, si n'abagumyabanga gusa. Iyo turiko turavuga ngo twubakire abantu by'ukuri, usanga imvura iguye ijoro ryose barahagaze. Ngiki gikorwa Imana izotubaza ati: "Mwebwe ko mwavuga ko muri abagumyabanga, mwashize imbere ujya muntu ko yaba muri mu nama shingiro, yari hajya muri rya nama shingiro y'abagumyabanga, yabwiriwe muri hehe?" Umukuru w'inama nkenguzamateka yarasavye kandi abagumyabanga kugiriranira urukundo, kugira urunani, kuba kumwe nk'uko bavyiririmbira, kuko ariho hava iterambere. Mwomenya ko aya masengesho yatunganijwe ku civugo ngo: "Twishimikije ubwizigirwa Imana yatujejwe, twubahirize umwenegihugu wese." Iradiyo televiziyo RTBB, nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.